Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a hacer el unboxing de este teclado para PC, que es el Corsair Raptor K30, que es un teclado gaming, que tiene la peculiaridad de que tiene iluminación de fondo en color rojo, además de que tiene 6 teclas programables y tiene controles multimedia. Entonces, aquí vemos unas características. Entonces vamos a hacer el unboxing. Hacerlo aquí. Corsair. Garantía, manual, guía de inicio, Quick Start Guide. Pues como vemos, teclas programables, controles multimedia, de volumen. Vamos a ver cómo se ve con la iluminación de fondo. Y bueno, pues aquí estamos ya con el teclado encendido y vemos cómo es la retroiluminación, color rojo. Y por aquí vemos que tiene un botón para cambiar los niveles de iluminación, que son 3, además del apagado, que sería este apagado, bajo, normal y 100% brillante. Y por acá vemos que tiene las teclas de macros. Esta de aquí es grabar macros, M1, M2 y M3. Y las 6 teclas para programar los macros. Y este botón de aquí, que es para bloquear la tecla de Windows, para cuando estemos jugando no nos saque del juego. Si oprimimos por error la tecla de Windows, nos sacaría del juego, y esta tecla, este botón bloquea esa función.
por acá a la derecha, los controles de volumen, silencio total, bajar volumen, subir volumen, y aquí los controles multimedia, stop, atrasar, play y pausa, y adelantar. Pues en teoría, en pocas palabras, entonces sería toda la configuración del Corsair Raptor K30. Pues eso sería todo y gracias por ver.